Dami na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang di bagasan mingguon, jamita tuhita ima na tersurat di Psalmen 17 ayat sada rodi ayat onom. Songroma na tersurat di si laos ta paihutihut ma. Tangyang sian si Daud. Say tangi ma hasitongan na li Jahuba. Tangi homa alu-alukon. Say tarehom ma pinggol mo tu tangyakon sian bibir na somar pangasi. Say dapotan uhum ma au sian buhim. Say ditatak matam ma hasitongan. Nunga didodo horo haki. Ditikir ho bornginay. Dilala ho doau. HP dang adong jupako. Hupo pangi do aka pikiraku. Asa unang mga laosi pamangaku. Say marjaga duau dilakalaka ni jolma si pangarupa. Dia kapabahenan ni jolma do hata ni pamangamu. Say diihut-ihut lakalakaku do aka bugasmu. Dang mauraur pangalakaku. Say hodo hupa jojo, ay dia lusi hodo au, ali di bata. Say tarehom ma pinggol mutuau, tangihom ma hatakon. Ido sahatna. Damang dainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ia minggu taon, ima na margoar minggu eksaudi. Astuanna tangihom ma au. Tangyang ni si Daud do turpukon, na di bagasan biar ni roha ibana, na dilili niya kapar jahat, dan takas di patorang, di sialan niya gabi di palilili si Daud. Alay molo tataylihon tu hudi, boydo ditiki na mangiburu Raja Saul tu ibana. Di sialan naong pinili ni debata ibana, nalaho manggatihon Raja Saul. Gabi raja ni Israel. Gadama pangiburuon ni Raja Saul marnida si Daud. Di sialamonang di parporangan si Daud mangalo halak Filistin. Dohok na pataluhon si Goliat. Imana tersurat di sada Samuel. Gabi lari do si Daud siya jolo ni Raja Saul. Jalasay dilului do ibana. Nalaho bunuon ni Raja Sauli. Mabiar do si Daud binahen ni mga luwalu may ibana tu debata marhite-hite na martangiang ibana. Aida nga dong benatuk mangurupi ibana di do rohana asing ni debata. Damang dainang pangatusion na somal di halak Kristen dohok dia kanatoro pe iya na martangiang imana mangidu asini rohani debata. Alay di baga sa turpukon, idaut tama si Daud na martangiang tu debata. Di baga santangyang na di patuduhon ibana do iyas ni rohana mangido tu debata. Marhiti na dihanguluhon ibana hasitongan ho Bartolomo ni rohani debata. Marpangatusion na bagas do yang go haporseaon ni si Daud na martangiang ibana tu debatai. Di boto ibana do, na mardosa ibana. Jaladang tamasa si tong na si Daud mangadup tu debata di bagasan haleon na alani dosana jala pajupa mangadup tuha muliaon ni debatai. Alay nang pesongoni pos dorohana mangido tu debata jalana patut do ibana dapota dialus di debata di tangyang nai marhiteima dapot pangatusion na maddok akana porsea mangulu do di bagasan tangyang na. Jala tangyang na dihanguluhon. Hatai na marujahan siya na tarsurat di Heber 5 ayat 7 didok. Tagajol may ibana, dipilihod doa kapangiduan na doho ele-elek na. Mardongan angguk bulud doho ilu-ilu tunatuk paluahon ibana siyan hamatean. Jadi ditangihod do ibana. Gabi malua siyan hatahutoni. Tangyang do molo mangulu di bagasan hasitongan ni debata. Jalaganub si partangyang pe
mangulu di bagasan hasitongan ni debatama. Ngulu ni si partangiang di parngulu siapa ripe gabe tangiang do tu debata. Astuanna pasahat to diri tu debata asa hobar tulomoni rohani debatama parngulunna. Aidang marlaba molo nasai holan martangiang jolma. Hape akaulaun na sotamado na niulay bana. Ale marlaba do yang gotangiang ni halak na bonar. Siani boto otama. Ia tangiangi dada holan hata pangiduan ni jolma. Alai dohok do na manangihon, mangauhon, mameop, mangulahon, jala makahanguluhon pangiduan ni debatai. Jadi dah kolan na mangido di boto. Alai ikut tu do rohana songon na pinangido ni debata. Damang dainang holan na porsea di debatado na olo na manangihon, mangauhon, mameop, mangulahon, dohot na makahanguluhon pangiduan ni debata. Laos ido ngulu niya kana porsea. Di sialani ima akana porsea do na si tongga bisi partangiang. Jalana tarkoar si partangiang na si tong ima aka na porseai. Damang dainang tutu margati sorid do na masa di bagasang ngulut taon. Say disakapi rohatta do niyana sa unang masa aka hamaolon. Alay si pataraw do hamaolon ni. Say disakapi rohatta do asa dinggan niyan aka parnguluota. Alay si patay sayro do aka na humurang. Say disakapi rohatta do asa sehat hipas-sipas si tanian. Alay si pata sayro musedo parsahiton. Ragam tutua kana masa di bagasang ngulut taon. Alayunang maa kana masai na paubahon pos nirohatta tu debata. Songon si Daud na di bagasan hamaolon nguluna. Lam di pahot ibana dirina tu debata. Damang dainang adong sada sarito na maripola songonon. Di bagasan saritai adong masada keluarga nadoho markapal pesiar. Di baritahod do ia kapal pesiari luar biasa do guguna mangalugalubang ni laut doho haba-haba. Alay siyan naso panagaman topuma bocor kapali. Sudena adong di kapali mabir si tutu. Huhut ma mangalului dalan asa malua siyan hamaoloni. Asa unang bonom na sida. Ia keluarga na doho di bagasak kapal pesiaripe, say martangyangi do na sida. Ang giat di palua di batana sida siyan hamaolon. Sahak mana sida di skoci, manang para una mekmet, nasomal na dipake molo masa hamaolon. Tong dopi mabiar si tutu amat doho inatai, nang penaung di bagasan skoci na sida. Di sialaga lubang dohot ganup nasa aka alugu nengali jalan amar haba-haba musik. Saya dipikir ya mataima manuang dohonok ku di bagasa tangiang asa ditangyak ko debata tangiang nai. Martangiang mamusia matai di dokma. Tuhan nasi maroham dihami. Balua mahami Tuhan saininna amatai. Roma musega lubang na belgay. Lemabir may bana huhut ma say martangiang. Alay, say huhut may bana mamikiri tangiang na. Didok mamuse di tangiang nai. O Tuhan, molo di pelua ho hamisian hamaolonon. Pajong-jongok ku mabagas jorom. Asa gabi parmianammu. Jala gabe hamuliamu. Ima dido amatai di bagasa tangyang na. Ale romay natai. Digui ma amatai. Songod dia do boy pajong-jongom mo bagas joro ni di bata. Ay diha-diha tapi soadong ninay natai. Roma matay mga lusi inatay. Nabargay-gay doaw.
bohama asa dia lusi Tuhani tangyang tak ninna amattai. Damang dainang, bohama molo dia lusi di bata tangyang nai. Didok Tuhani marupani, olo hupalua peho. Alai namargai-gai dua umat doki. Songon tangyang mi. Disialani i, sotung disialani situasi doho ganup nasa aka pangatusion ni rohat tahita jojo martangyang tu debata. Alai disiala hasitongan na siya debatama, jala di bagasan pos ni roha situtu. Ima dihanguluhon akana porsiay. Marhite-hite trupukon, di jauh debatado hita sa jojo di ibana. Di bagasan hapor seyaon na tugu mahita majo. Say tangi honon ni debatado, jojo ni akana porsea di ibana. Di bagasa trupukod di ayat onom didok. Say hodo hupa jojo, ay dialu si hodo au, ali debata. Say tarehom mapinggol mutuaw, tangi homma hatakon. Di bagasan hapor siyaw do sidaw martangyang tu debata. Hapor siyaw ni ima pos niroha. Nalahu alusan ni debatado jojo na. Jala ditangi hod debatado tangyang na. Ikut di bagasan hapor siyaw do martangyang. Manang di bagasan pos niroha si tutu. Alani molo martangyang tu debata. Dadabi merdua roha. Manang songod di pangatusion nama dok. Molo martangyang tu debata. Boy dua lusan ni debata. Boy musedo dang dia lusi. Molo adong nama dok. Boy do dang dia lusi. Naso di bagasan hapor siyaw doi martangyang. Molo di bagasan hapor siyaw martangyang. Pos dorohani si partangyangi. Ala porsea ibana di debata. Na alusan ni debatado tangyang na. Atong di bagasan hapor siyaw taima. Tapasahat jojo tu debata. Ganup nasa na jojo tu debata. Olo mamuse dinalaho majakon pa jowon ni debata. Asa mangulu di bagasan hasitongan na siya debatay. Di bagasan jojo di hasitongani. Ima hapor seyaon nasitong. Laos disima tangihonon ni debata. Ganup nasa jojo niaka na porsiay. Selamat minggu ek saudima dihita saluhut na. Tuhan debata na manangihon jojo niaka na porsiay. Las marohatta. Amin.